Ойохтор соһон аҕаллылар. Оо, ата эппиттэрэ дьэ ол кэргэннэрбит ол бэйэлэр ити үчүгэй баҕа диэлэр туох бу аныгы кэмҥэ аныгы ситиминэн бу сибээс олохтоон араас санааны киллэрэн үөрэтэн этэргэ санаа атастаһан сүрдээх үчүгэй мин сүрдээх хайгыыбын уонна сүрдээҕин астынабын. Холобура, бу били концепция оҕолоро диэбит курдук былыр это былыр дии буоллар. Холобура, сахалыы үөрэхтээһин туһунан концепция үөскээбит кэмэ бу сахалыы өй-санаа, саха культуратын үөрэтии үрдээх тарҕаммыта. Ол кэнниттэн ол оҕолор билиини улаатаннар бэйэлэрэ билиҥҥи быһыыга-майгыга, билиҥҥи технологияга туһунан ити хаҥаны киллэрэн иһэллэрэ Үрдээх үчүгэй диэммин хайгыыбын. Хайгыыбын уонна биһириибин. Онтон өссө соторутааҕыта эппиттэрэ туох диэн. Билигин биһиги элбэх бу үктэллэри аастыбыт, баһылаатыбыт. Аны билигин бу сахалыы өйү-санааны, саха тылын билиини оҕолорго да, дьоҥҥо-сэргэҕэ да атын ньыманнан, атын технологиянан киллэриэхпит диэн. Оттон мин холобура ону өйдүүм, мин омук тылын үөрэтиэхпин наһаа баҕарабын. Ол гынан баран бу биоинча ылыбы үөрэтэрин да үөрэтэ иликпин. Ону миэхэ били туох баата сыаҥка диэбит утуйаттаххына омук тылын төбөҕөр угаа биһэллэр диэбит. Ол курдук холобура киллэрэр баҕалаахтар дуу диэммин эмиэ үөрэ саныыбын. Онно чугаһаабыт буолуохтарын сөп холобура. Онон буоллаҕына ити онтон ол Биһиги эмиэ эр дьоннор ол биһиги кэргэттэрбит ону кэпсэтиһэллэрэ санаа атастаабыттар. Зоя Егоровна миэхэ биирдэ эмит оннук кэпсиир, оннук баар, маннык баар диэн тохтуур. Уонна ол көрсүө бардым Василинаны кытта диэн кэпсиир. Онон буоллаҕына мин эмиэ арыый били саха туһунан толкуйдуур, саха туһунан санаалара элбэҕи билэ сатыыр буоларым быһыытынан эмиэ ыйытабын ол хайдаҕый тугуй манныгый диэн онтон ол эр дьоннор эмиэ интэриэһиргээбиттэр үһү ону туох туохтууллар үһү диэн ол ыал туһунан кэпсэтэхтэрин баҕараллар үһү диэн диэн истибитим ону бэрт ону баҕалыста кэпсэтиэхпин ону биһи эмиэ это эр дьоннор биһи саалынан сылдьар мин Новосибирскай бииргэ мин табаарыстарым бааллар Олору кытары сотору-сотору ыһылга иккитэ-үстэ диэбит курдук ороҕор түөттэ көрсөммүт сааллаах илдьэбит. Дьэ бэйэбит онно олорон кэпсэтэбит, хайгыы тугун киэҥи бүгүн онно этэргилы тэринэбит. Ону буоллаҕына эмиэ кыргыттар истэр буолар. Эһиги саална мустан биир мустуохтаах эмиэ мустаннар бэйэлэрэ туспа аны кыталыктар диэн кулууптар буолбуттара холобура. Ол курдук тардыһан, тардыһан, санаа атастаһан, Хаханы хайыннаран диэн үрдээх үчүгэй дьыала.